En lo profundo de las montañas, secretas academias ninja entrenan a nuestros futuros protectores. Antiguos pergaminos hablan de 3 jóvenes que serán escogidos sobre los demás. Ellos se convertirán en... Power Rangers Tormenta Ninja. Sin lugar para crecer. ¿Podemos irnos, por favor? Tengo tarea y el sensei se enfadará cuando sepa que estamos fuera tan tarde. Espera, Tori, solo 5 minutos más. Hermano, ya casi lo tengo. Sin mencionar lo que dirá Cam cuando sepa que tomaste su cámara de visión nocturna. Sí, continúa, hermano, se ve genial. Oye, ¿qué estás haciendo? ¿Qué? Hermano, ¿no querrás a esos Kelsacks en tu video de patineta? ¡Tori, rápido! ¡Dusty! Esto quedará genial en tu video. Perfecto. Oigan, escuchamos que había una fiesta de jardín. Sí, no fuimos invitados. ¿No les importa, o sí? ¿Listos? Sí. ¡Ninja Sword! ¡Ranger Sword! ¡Ja! ¡Poder del aire! ¡Poder del agua! ¡Poder de la tierra! ¿No saben que es una escuela nocturna? No creo que les importe. ¡Hagamos esto rápido! Miren lo que tengo. Oye, cuida el traje. Me llamo Florabundacus. Qué feo nombre. Tus padres no te quieren, ¿verdad? ¡Shane! Oye, ¿estás bien? Espero que no sufran alergias. Estas flores hacen estornudar. Es hora de hacer como las plantas y emigrar. ¡Ahí va! ¡Las semillas! Rangers, mi padre quiere hablar con ustedes. ¡Oh, rayos! Ay, amigo, no puedo creer que fuimos atacados por un apio. Yo creo que tal vez no estén durmiendo lo suficiente. Debo ver esas semillas. En otra ocasión discutiremos por qué estaban fuera tan tarde en esa escuela nocturna. Odiaría estar en tus patines. Oye, ¿no deberías estar limpiando pergaminos o algo? ¿Desde cuándo Lothar es jardinero? ¡Rayos! ¡Ay, qué horrible olor, hermano! Como Dustin después de entrenar. Sí, es cierto. Oye, Sensei, ¿qué son? No estoy seguro. Tengo un conocido, el Dr. Belrad. Es un experto en plantas exóticas. Mañana por la mañana deben visitarlo en su laboratorio botánico. ¿Y por qué no voy yo? Este asunto tal vez requiera a alguien que tenga idea de la botánica. Oye, tranquilo. ¿No te elegimos aún? Shane, cálmate. Suficiente. Vuelvan a casa todos. Deben estar prevenidos para mañana. Y Cam, ten cuidado cómo escoges involucrarte. Oye, quiero ayudar un poco. Y siempre lo haces. Yo me refiero a ayudar en verdad. Estoy cansado de estar sentado haciendo nada. Tengo mis razones. Te quiero aquí.
¿Había visto una de estas? Ah, sí, se llama planta sudima. Es muy... es muy rara. Es de la misma familia de la trampa voladora de Venus, solo que con una naturaleza ligeramente más agresiva. ¿Qué tan agresiva? Bueno, ya crecida, esta planta devoraría todo frente a ella. Creo que podemos tener problemas. Ay, no te preocupes, es inofensiva a menos que se le fertilice con un baño de nutrientes especiales, agua mineral de manantial, por decir algo. ¿En dónde se obtiene esta agua especial? Hay un manantial volcánico al norte de aquí que produce una combinación similar de minerales y fosfatos. ¿Se refiere al manantial Turner? Sí, he experimentado con esa agua en algunas plantas de aquí. Claro que el viaje es muy peligroso para mí si lo hago a menudo. Tengo maizales gigantes que cuidar. Sí. Gracias. Oigan, ¿qué fue eso? ¿Cuándo fue la última vez que viste a Cam salir de la fortaleza ninja? ¿Llamamos al sensei para ver qué sucede? No, aún no. Ustedes vayan a hablar con el botánico, yo seguiré a Cam para que no se meta en problemas. De acuerdo. Sí. Disculpen, buscamos al doctor Belra. Sí, el doctor Belrad está un poco ocupado ahora, pero estaremos felices de ayudarles. Soy el profesor Lostry y ella es mi asistente. Mucho gusto, soy Flora Ruth. Saben, mi hermana es vegetariana y se horrorizaría si viera este lugar. Oigan, ¿qué es esto? Esta es una flor que se usa para perfumes. ¿Quieres un perfume? Oigan, un minuto, yo las conozco. Ustedes... Dulces sueños, buenas noches. No permitan que los ninjas espaciales se apoderen de su mundo mientras descansan. No digas nada, ¿de acuerdo? Cállate. Y Lothar dijo que ustedes serían inútiles. Encárguense de los bellos durmientes mientras atiendo a mis pequeños. Sí, nenas. Este es un hermoso lugar para que crezcan mis granadas botánicas. Una vez que esos cabezas de estropajo regresen con el resto del poderoso potable, fertilizaré todo este tapete de semillas. Y entonces, una a una tendremos recreo. Ustedes germinarán como pequeña hierba malvada. Serán el tan olvidado de darnos, dejarnos, removernos de la tierra desde la raíz. Ahora verán el resultado. ¡Crece, nena! ¡Crece! Esta será suficiente. ¿Qué estás haciendo aquí? Excelente pregunta. ¿Tú primero? Vinieron por el agua. Hay que detenerlos. Oye. ¿Qué fue lo que pasó? ¿Dónde aprendiste a pelear? Crecí en una escuela ninja, imagínate. Estoy muy sorprendido. No lo sabía. Hay muchas cosas que no sabes sobre Mission. ¿Y de quién es la culpa? Tengo que analizar esta muestra. ¿Y qué le dirás a tu padre? No te preocupes por él, sabré manejarlo. Nadie maneja al sensei. Deberías saberlo mejor que nadie.
Oye, solo se preocupa por ti. No quiere que te lastimes. Bueno, como pudiste ver, no tiene de qué preocuparse. ¡Despierta! ¿Qué pasa? Esto es lo que pasa cuando juegas con la comida. Tengo una idea, Dustin. ¡Au! ¡Quema, quema, Tori! ¡Ya, déjalo! Lo siento. Tengo que ajustarlo un poco. Deliberadamente desobedeciste mis órdenes al salirte por tu cuenta. Estoy muy decepcionado de ti, Cam. ¿Cómo supiste? Soy maestro ninja y soy tu padre. Mala combinación para tratar de engañarme. Hijo, siempre supe que llegaría este día. Está en tu sangre. No tengo nada en contra de Shane, o Tori, o Dustin. Se han esforzado, pero sé que yo podría ayudarles. Y no solo aquí, sino allá afuera. Como un Power Ranger, tal vez. Sí, como un Power Ranger. No entiendo por qué Cam, tú no... Tú podrías ser el Ranger más valiente. ¿Y por qué no me elegiste? Estoy impedido por una promesa que hice hace muchos años. ¿Una promesa? ¿A quién? Cuando tu madre enfermó, le juré protegerte de todo daño. Ella sabía muy bien que la vida de un ninja es solo peligro constante. Hiciste esa promesa cuando yo era solo un niño. No hay nada más sagrado que la promesa que se hace a un ser amado. Mamá querría esto para mí. Ella querría que desarrollara mi potencial. Desafortunadamente, nunca lo sabremos. Lo siento. Falta poco. Ya casi. Ya era hora. Creo que quisiste decir gracias. ¿Sabes lo que quise decir? Bien, salgamos de aquí. El sensei necesita saber de esta horrible planta lo antes posible. Debe ser el doctor Belrad. ¡Qué inteligente eres! Ah, no, lo dice su gafete. Sí, ayúdame a bajarlo. ¡Ay! ¡No de ahí! Oiga, lo lamento. Una horrenda criatura está fertilizando a la planta Sudim en mi sótano. De acuerdo, vaya por ayuda. ¡Qué asco! Ese olor otra vez. Es una especie de invernadero. Sí, pero ¿qué podría crecer en esa agua? Es inmunda. Bienvenidos. Estas son mis florecitas, así que tal vez quieran alejarse antes que pose mis pétalos en sus metales. ¿Entienden? ¡Dustin! ¡Oh! Bien. ¡Ninja Storm! ¡Ranger Form! ¡Ja! ¡Cuidado! ¡Aléjate de mí! ¡Esto no puede cortarse! ¡Retoñen, mis niñas! ¡Es hora de polinizar a la población! ¡Crezcan, nenas! ¡Crezcan! ¡No puedo alcanzar mi espada! ¡Deprisa, Cam! Puedo ayudarlos, déjame ir. No, envía a Shane. Cama Shane. Cama Shane. Tenemos problemas. Iré enseguida. ¡Oiga! ¡Ninja Storm! ¡Ranger Form! ¡Ja! ¡Chicos! ¡Oh! ¡Hola, Shane! Vaya, por fin. ¡Ya llegué! ¡Halcón de fuego! ¿Qué? ¡Ni siquiera la marcó! ¡Ah! ¡Cam! ¡Estoy en problemas! Shane no puede.
¿Qué? ¡Son plantas trepadoras! Dice aquí que hasta que Shane destruya la planta principal no podremos detener a sus descendientes. Shane, he estado trabajando en un programa para incrementar los filos de sus espadas ninja. Prepárate a descargarla. ¡La tengo! ¡Trabajando ensalada muy picada! ¡Espada ninja! ¡Al ataque! ¿Me quiere? ¿No me quiere? ¿Me quiere? ¿No me quiere? ¡Sí! Buen trabajo, Shane. ¿Está todo en orden? Sí, Cam, estamos bien. Gracias a ti. ¿Por qué tú? Destruiste mi planta. Eso me empata. Intenta hacerlo mejor. Estás en verdad involucrado con tu trabajo, ¿cierto? Soy una planta. No puedes hacerme trampa. Oh, eso fue monstruoso. ¡Espada ninja y mala hierba todo en uno! ¡Pongámoslos juntos! ¡Golpe de tormenta! ¡Qué nochecita! ¡Fuego! Intenta hacerlo mejor. Bueno, otra flor que se marchita. ¿De quién fue la idea de la planta? ¡No! ¡No, de él! ¡Eso sí es fertilizante! ¡Lo sabía! ¡Cam! ¡Necesitamos a los Zords! ¡Enseguida! ¡Arriba! Esto no tomará mucho. ¡Modo ligero! ¡No me asustan! Tal vez esto sí. ¡Rampa de ataque! ¡Listos! Volviendo al modo de batalla. ¡Arranquemos esta mala hierba! ¡De acuerdo! ¡Ataque de ventisca! ¡No soporto los resfriados! ¡Discos de poder! ¡Cerrar y girar! ¡Ahora! ¡Uno con el poder de 3! ¡Mira cómo tiemblo! ¡Espada serpiente! ¡Triple golpe! ¡Excelente! ¿Puedo ver mi casa desde aquí? ¡Sí! ¡Qué bien! Por favor, Sensei. No habríamos encontrado esas semillas si no hubiéramos salido. Ya he tomado eso en consideración.
No obstante, romper las reglas no puede pasar inadvertido. Todos a trotar 10 millas. ¿Qué? ¡Está ¿En helado! serio? Pero... 10 millas en el frío. Dije, Bueno, al todos. mal paso darle prisa. ¿Yo? ¿Y ahora qué hice? Además de salir sin ser visto, combatir con Kelsax y desobedecer mis órdenes directas. ¿Qué tan mayor tiene que ser alguien para hacer lo que quiera? Nadie ha vivido tanto tiempo, Cam. Ahora ve. Cuando vuelvas, hablaremos de tu futuro entrenamiento. ¿En serio? Pero, ¿qué hay de tu promesa? Hay otros caminos además de los de un ninja.